kontoŋ duniyaa fele kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Aniŋ fanaŋ Kaira FM radio meŋ fele Kuloro, West Coast Region, aniŋ community radio meŋ be Jarra Soma, meŋ be Lower River Region, aniŋ community radio meŋ be Fuladu Brikama Ba, Central River Region, aniŋ Bansang Community Radio, meŋ fele Central River Region. Wolu fanaŋ kafuta n ma ka n na ɲiŋ talaŋ saba kibaaroolu aniŋ duniyaa fele kibaaroolu naati ali ye. Ka taa community radio meŋ fele Badibu Kerewan, North Bank Region, aniŋ Sky Power FM radio meŋ be Angleterre, aniŋ Gambia All News, meŋ ka a samba internetoo to. Wolu bee ka kafu Star FM radio ma, ka ɲiŋ talaŋ saba kibaaroolu naati ali ye. Wo le mu aniŋ duniyaa fele kibaaroolu. Duniyaa fele kibaaroolu to, ali be meŋ moyi la, wo le mu His Excellency President Adama Barrow. A be taama la bankoo la constitution la, a ye semboo meŋ dii a la, a ye falindiri baake cabinet palaasoolu la, ali be wo moyi la bii duniyaa fele. Duniyaa fele, ali be a moyi la fanaŋ ko de, kibaaroolu to, HB Sissoho, meŋ ye a loŋ ko a la General Trading Company, aniŋ a la dookuulaa bee, wolu le ye kontondoo kii His Excellency bankoo President Adama Barrow, aniŋ a la ka a ye tambindoo meŋ ke cabinet minister la. Ali be wo fanaŋ kibaaroo soto la. Ali be a soto la duniyaa fele kibaaroolu to, a maŋ montoo waati 24 sii, kabiriŋ tumoo meŋ na a ye cabinet faliŋ, His Excellency President Adama Barrow, a tiita ka taa Mauritanie, ka taa maabee Africa Union banku ɲaatonkoolu niŋ mansakundaa ɲaatonkoolu la bembaa to, meŋ be ke kaŋ jee. Ali be a moyi la fanaŋ, hani bii kibaaroolu to, Busumbala la football mini stadium kutamaa meŋ ye a loŋ ko Gambia Football Federation, wolu le ye a loo, i ye wo fanaŋ daayele, a maŋ mee, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la bii n na ɲiŋ talaŋ saba. Subscribe to GMU 92 channel. Hani bii duniyaa fele kibaaroolu to, His Excellency bankoo President Adama Barrow, a be taama la bankoo constitution la 75A, aniŋ 71(4)(A)(B), aniŋ section 73, aniŋ 71(3), meŋ be Constitution of the Republic of the Gambia. A ye bankoo cabinet, a la cabinet faliŋ teŋ ne. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a bota Office of the President, ka a yitandi ko Ousainou Darboe, ate le mu bankoo la Vice President kutoo ti, wo le mu Vice President of the Republic of the Gambia. Ebrima Sillah, ate le mu minister fanaŋ ti meŋ marata kibaaroolu niŋ futaɲoomoo bundaa la. Lamin N Dibba, ate le mu minister ti meŋ marata senoo kuuɲaa la. Alhaji Musa Drammeh, ate le mu minister ti meŋ marata bankoo niŋ mansakundaariŋolu la. Amadou Sanneh, ate le mu minister ti meŋ marata safaaroo niŋ julaayaa kuuɲaa la. Hadrammeh Sidibeh, ate le mu minister ti meŋ marata fondinkewolu niŋ balaboo ɲootoo la. Doctor Isatou Touray, ate le mu minister ti meŋ marata jaatakendeyaa niŋ hadamayaa kuuɲaa la. A kumakaŋo tententa ka a yitandi fanaŋ ko de, His Excellency a be taama la bankoo la constitutional section 71(3) aniŋ 72(1) aniŋ 73(1) of the Constitution of the Republic of the Gambia. Mister Mambori Njie, a tomboŋ ka a ke minister ti meŋ marata naafuloo niŋ fankoo kuuɲaa la. Hani bii, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a bota State House, a yitandi faŋ ko de, meŋ ye a loŋ nuŋ, ate le mu Vice President Fatoumata Jallow Tambajang, aniŋ meŋ mu nuŋ minister ti meŋ marata lopitaanoo niŋ jaaraloo, Saffie Lowe Ceesay, i ye wolu sawundi ne saayiŋ bundaa to meŋ be n niŋ bantala bankoolu teema. Henry Gomez, i ye ate le tomboŋ ka a ke Special Youth Advisor to the President. Meŋ ye a loŋ nuŋ, ate le marata senoo kuuɲaa la, Omar Jallow, aniŋ minister nuŋ meŋ marata kibaaroolu bundaa la, Demba Ali Jawo, i ye wolu foɲondi le fere i la palaasoo to. Ɲiŋ falindiroo a bee datita June karoo tili 29, sibiti luŋ, aljuma luŋ, meŋ kaaɲanta June karoo tili 29 fee, wo luŋ ne i ye ɲiŋ kibaaroo naati. Hani bii duniyaa kibaaroolu to, duniyaa fele kibaaroolu, HB Sissoho General Trading, wolu le kontondoo sindi His Excellency ma, President Adama Barrow, aniŋ i ye mennu makaama kuta ke palaasoolu la mansakundaa to. HB Sissoho General Trading, A be kontondiŋo sindi la ɲiŋ minista kutoolu ma, i ye mennu tomboŋ makaamoo to, a be His Excellency President Adama Barrow kontoŋ na, aniŋ a la cabinet ministaalu bee. Foloo foloo, a ko kontondiŋo be sii la meŋ ma, wo le mu Honorable Alhaji Musa Drammeh, minista kutoo meŋ marata mansakundaa niŋ bankoo la. A ko a be duwaa la Musa Drammeh ye siimaayaa baa niŋ yiriwaa la, aniŋ a la ɲiŋ palaasi kutoo to. Aniŋ fulanjaŋ, a be kontondiŋo sindi la Ousainou Darboe ma, meŋ mu bankoo la vice president kutoo ti, aniŋ Lamin Dibba, aniŋ minista kutoolu meŋ bee ye a loŋ ko i ye makaama dii i la ɲiŋ tembeŋ. HB Sissoho, General Trading Company, a ko a be minista fanaŋ kontoŋ na, minista meŋ ye a loŋ ko wo le marata kibaaroolu niŋ futaɲoomoo kuuɲaa la, Mister Ebrima Sillah, a ko a be a kontoŋ na, a be duwaa la a ye a la palaasi kutoo la. A ko a be kontondiŋo sindi la fanaŋ hani bii minista ma, meŋ mu Hadrammeh Sidibeh ti, minista meŋ marata fondinkewolu niŋ balaboo ɲootoo la, aniŋ Doctor Isatou Touray, minista kutoo meŋ marata lopitaanoo niŋ jaaraloo bundaa la. Ko a be i bee kontoŋ na, aniŋ minista Amadou Sanneh, minista meŋ marata safaaroo niŋ julayaa kuuɲaa la, a ko a be i bee kontoŋ na i la palaasoolu la. A be duwaa la i ye, Allahu taala si i deemaa, i ye i la palaasoolu samba kuŋ kayira kono, aniŋ yiriwaa jamaa la fanaŋ. Hani bii, HB Sissoho, General Trading, a ko a be kontondiŋo sindi la His Excellency ma President Adama Barrow. A ko a be duwaa la a ye ko moo le mu, meŋ ye a loŋ ko moo kende, alifaa kende, meŋ ye a faŋ kaaɲaŋ. A ko waati wo waati, a be duwaa kaŋ a ye, aniŋ a la mansakundaa bee. A ko moo le mu, meŋ ye a loŋ ko a hakiloo warata baake, aduŋ a la miiroo fanaŋ fanuta baake, aduŋ a ye bankoo kanu, feŋ wo feŋ mu bankoo la ɲaatotaa ti, a ko President Adama Barrow ka loo jee le. Woto, HB Sissoho, a ko a be a kontoŋ na, a be duwaa la a ye fanaŋ, fo Allahu taala si a kantandi, a ye a tankandi, aniŋ First Family bee. Hani bii a ko Honorable Musa Drammeh, a ko moo fanaŋ ne meŋ ye a loŋ ko fammajiilaa baa, aduŋ moo le mu, a ye londoo soto baake, aduŋ wakiililaa baa le fanaŋ mu banku dookuwo to, a ko a be a kontoŋ na, aniŋ a la dimbaa bee. Meŋ ye a siiɲee, wo le Mister Hajji Baniko Sissoho, meŋ ye a loŋ ate le mu managing director ti, HB Sissoho General Trading Company. Hani bii kibaaroolu to, a maŋ tambi montoo waati 24 la, biriŋ a ye falindiri baa ke a la cabinet la, His Excellency President Adama Barrow, a tiita ka taa Nouakchott, Mauritanie bankoo kaŋ, ka taa maabee African Union, Afrika la denna kafu baa, i la mansakundaa ɲaatonkoolu niŋ banku ɲaatonkoolu, i la beŋ 31njaŋ San Jose ka beŋ meŋ soto. President Barrow, a be kafuta president toomaalu ma, mennu bota moofinduu bee, ka kacaa feeroolu niŋ siloolu meŋ be taamandi la, ka tapaleyaa niŋ nakaroo kele moofinduu bankoolu kaŋ. Ate ɲiŋ beŋ kummaa baa le mu, a naata waati le la, waatoo meŋ ye a loŋ ko Afrika bee be katakuwolu lafaa kaŋ, ka tapaleyaa niŋ nakaroo kele, aniŋ ka caalendiroolu meŋ be i la yiriwaa kuwolu daa la, i si feeroolu meŋ ke noo barakoo to aniŋ kendeyaa to, i si wolu dadaa noo ɲaameŋ. A be kuma la kibaari taalaalu ye janniŋ a be bo la Banjul International Airport. President Barrow ye a yitandi ko a la mansakundaa ye siloolu taa le, ye faree siloolu taa le, meŋ be a tinna la i be ɲiŋ tapaleyaa niŋ nakaroo kele la ɲaa wo ɲaa ɲaama. Mennu ye a loŋ ko wolu le taata President jandaŋ Banjul International Airport, wo le mu bankoo la speaker, meŋ be dipitee buŋo la, aniŋ cabinet ministaalu, aniŋ security chiefs, wo le mu kuntonkoolu, mennu ye a loŋ ko wolu le marata kantaroo niŋ tankoo la, aniŋ moo kummaa jamaa. Hani bii, kibaaroolu to, Alhus Sufan Islamic Karambuŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ye i la diina beŋ ke, meŋ ye a loŋ i dindiŋolu meŋ karanta, i ye i la londi kayitoolu dii i la, meŋ ye a loŋ ko i la Secretary General, meŋ be Alhus Sufan Islamic School, Imam Ratib meŋ be Brufut, Sheikh Ismaila Jatta, wolu tambita a ɲaato. A beŋ keta nuŋ dimaasi luŋ le, a beŋ ke ye a loŋ ko a ɲiŋ ne moo fulanjaŋ, kafu fulanjaŋ ti, mennu ye grade 12 karambuŋo baŋ jee, Brufut Tanji silabaa kaŋ, meŋ fele, meŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa Brufut Upper aniŋ Senior Secondary karambuŋo la. A be kuma la a beŋo to, moo saba mennu ye a loŋ ko taaliboolu le mu, mennu karanta jee, doo i ka a fo a ye Ibrahima Mahmoud Drammeh, aniŋ Kadijatu Ismaila Ceesay, aniŋ Kadijatu Mahamoud Ceesay. Bee ye Alkuraanoo karaŋ, moo jamaa baa ɲaatiliŋo la, aniŋ taaliboolu meŋ be jee. Ba Saho Drammeh, meŋ ye a loŋ ate le mu karambuŋo la committee president ti. A ye kataata wo karambuŋo la taarikoo la, a ye karammudendiŋolu yaamari baake, a ko i si tenteŋ i la soobeeyaa ti aniŋ wakkiloo, i ye wakkili karaŋ na. Sawo Dramé, a naata tenteŋ ka jayiroo ke bee la, mennu karanta ɲiŋ fo i futata ɲiŋ tunkuŋo to. Moo wooro, wolu le excellence soto, aniŋ moo seyi, wolu le betemaa baa soto, aniŋ fanaŋ moo naani, wolu naata betemaa fanaŋ soto, mennu ye a loŋ wo le mu good ti. Karammundiŋ ɲaatonkoo, kambalindiŋo la karoo la aniŋ sunkutindiŋo la karoo la, i bee naata kuma kende fo wo karambuŋo to jee, aduŋ i ye kiloo ke dooɲoolu la, a ko i ye muŋ ne faŋ karaŋ la, i ye miŋ daabee i ye. Karambuŋo ye certificate dii mennu la wo beŋo to, Al Hud Sufiyan Islamic School, i ko a certificate faŋ, university meŋ be Arabie Saoudite, i bee sonta a la certificate yaa la, i ye a suutee duŋ, i ye a buuɲaa le fanaŋ, aduŋ a ye muusila baa le ti, meŋ yeleta karandiŋolu ye jee, mennu si safeeroo ke noo, aduŋ i si scholarship soto, ka taa i la londoo lafaa Arabie Saoudite. Bailo Barry, meŋ ye a loŋ, aniŋ Rugiatu Kamara, Star FM radio to, wolu le taata nuŋ ɲiŋ jee. Hani bii, Busumbala ye new football bayee le soto. Siilaalu meŋ be Busumbala sibiti luŋ, i ye dookuwo dati puru new mini stadium kutoo, ka fence, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Busumbala football bayee ti, puru aduŋ janniŋ i be dookuwo dati la puru ka multi million dalasi mini stadium o loo, meŋ ye a loŋ ko FIFA la sponsored mini stadium project le mu. Fondinkewolu meŋ be saatewo to, wolu kono saatewo alifaalu jamaa le fintita a ɲaama, aduŋ fanaŋ i bee puru ka i fanaŋ la niyo taamandi saatewo la yiriwaa kuwo to, ka a tambindi nuŋ, aduŋ a bee maakoyiroo naata ka tambindi nuŋ Gambia Football Federation na, mennu keta a saaboo ti. A be kuma la Star FM ye bii, Fansu Sonko, meŋ ye a loŋ a be Busumbala jee. A ko Busumbala saatewo mu kiliŋ ne ti. A ko VDC aniŋ alikaaloo niŋ saatewo la fondinkewolu, i bee le kafuta ɲoo ma saatewo la yiriwaa kuwo. A ye ɲiŋ yitandi ko duusaanoo meŋ bota president la office to faŋo maabeeta le. Sonko ye ɲiŋ yitandi ko a ko a seewoota baake yiriwaa kuwolu meŋ be keriŋ, a ye VDC jayi aniŋ alikaaloo niŋ saatewo fondinkewolu. Hani bii, a ko i faamaaɲolu ye ɲiŋ dulaa tu le, ye ɲiŋ dulaa faŋ, ye duŋ ɲiŋ duu reserve land le, ye jee dii la, ye jee karafa le nuŋ puru ka jee mara, ye jee tara fankantariŋ puru fondinkewolu ye. A ko wo le ye a tinna bii, fondinkewolu be munafaŋ kaŋ wo fankanto kenoo la. A ye jayiroo ke baake Busumbalankoolu la, surtout mennu be diaspora, i fanaŋ be lafaaroo, i fanaŋ ye jansaroo meŋ ke, aniŋ VDC, ka taa i la treasurer, Dembo Sonko, Lamin Kamara sports, meŋ ye a loŋ a be la sports committee, aniŋ Lamin E.K. Fofana, mennu be siiriŋ Busumbala, i bee naata wo kuma ɲimmaalu le fo jee, meŋ taata ɲiŋ jee wo le mu Baye Kamara ti, aniŋ Abdoulaye Jallow, mennu be Star FM radio to. Ousainou Bai Sankare, a fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, a ye kontondoo kii naŋ minista kutoolu ye, mennu tomboŋ aniŋ President Barrow aniŋ a la mansakunda. Ousainou Bai Sankare, ate mu political activist le ti meŋ be Spain. Fanaŋ ye kontondii ɲimmaa kii Honorable Musa Drammeh, minista meŋ marata mansakunda niŋ bankoo la. Bai Sankare ko de, a ko Musa Drammeh, a ko moo le mu meŋ jarita wo palaasoo la. A ko bari moo le mu meŋ ye a faŋ kaaɲaŋ, aduŋ moo le mu meŋ ye a loŋ ko a soobeeyaata baake. Ousainou Bai Sankare, a ko President Adama Barrow, a ko a ye siloo meŋ taa ɲiŋ mu sila ɲimmaa baa le ti. A ko bayiri Musa Drammeh, a be ŋaaɲaariŋ a la dookuwo la le. A ko President Barrow la mansakunda, a ko a ye jiki baa le dii moolu la koteke, aduŋ laahidi baa le sotota saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko moolu ye taamaa soto mansakunda to saayiŋ de. Ousainou Bai Sankare ye a fo, a ko a be kontondoo dii la ɲiŋ minista kutoolu la, ɲiŋ palaasoolu meŋ dii la, aniŋ bankoo la vice president kutoo, lawyer Ousainou Darboe, aniŋ minista koteŋolu meŋ bee ye palaasoo dii la. Ousainou Bai Sankare ko a be kiloo ke la IG la meŋ be police, ko a si miirali ke baabaake kuwolu la mennu ye a loŋ ko i keta Brikama police station, surtout CID office, a ko a si moo kendoolu kii jee, aniŋ fanaŋ i ye i la dookuwo muta aniŋ soobeeyaa la, niŋ problemoolu sotota jee, i ye kata ke puru ɲiŋ kamma la ko, i si wolu baŋ noo ɲaamiŋ Brikama police station. Ousainou Bai Sankare, a ko bankoo la kantoo de, a ko wo le mu fondament foloo ti bankoo la ɲaato taa to, Ousainou Bai Sankare ye a fo. Hani bii, kibaaroolu to, Weights and Measures, mennu ye a loŋ ko wolu le marata sumandiroo niŋ peesaroo la bankoo kaŋ, Ministry of Trade, i be mbuuru janilaalu bee, fooruwolu bee be bankoo kaŋ, mennu ka mbuuroo jani, ko mansakundaa ye hapoo le landi, dalasi 6 mbuuroo, a la kuliyaa maŋ ɲaŋ na manki la, gram 100, gram 45 la, niŋ a taata tapalapa le mu. Niŋ a taata nuŋ sempoori le mu, gram 100, gram 15 le mu. Ko beekirolu bee mennu ka ɲiŋ mbuuroo jani, i si a je ko i ye peesarilaŋ kendoolu soto, puru ka a je ko i ye sartoolu mennu landi wo to mbuuroo la dadaa niŋ a la kuliyaa, wo ye timma. Weights and Measures mennu marata sumandiroo niŋ peesaroo la, i ko i bi taa murumuruŋ na beekirolu bee to i ka mbuuroolu jani daameŋ. Aduŋ niŋ i ye a tara meŋ maŋ peesarilaŋ kendoo soto, niŋ a kaatiriŋo, i ko niŋ i be a loŋ na ko i be luwaa tiɲaa la, aduŋ fanaŋ i be a je la ko i ye woto soroŋ foloo, fo janniŋ i be peesarilaŋ kendoo soto la, i ka mbuuroo jani meŋ na, puru a ye tara timmariŋ, hapoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta kuliyaa meŋ soto la. Hani bii kibaaroolu to, ɲiŋ tembeŋ, His Excellency President Adama Barrow, a ye kontondi ɲimmaa ke Tokinkoolu la president ye, Recep Tayyip Erdogan, i la kaɲindoo a la bankoo la karte fayoo meŋ bota a la, June karoo tili 24. Telephone kacaa to, a niŋ President Tayyip Erdogan ye meŋ soto, President Adama Barrow ye a la kontondoo sindi a ma, ka bo Gambiyankoolu bee bulu, aduŋ a ko a duwaata President-elect ye Erdogan, fo Ala si a deemaa, a la ɲiŋ makaamoo meŋ ye a dii a la koteke, fo a si a taamandi ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake, aduŋ a duwaata a ye fanaŋ, fo Allahu taala si a so jaati kendeyaa la. Subscribe to GMU 92 channel. Hani bii kibaaroolu to, Masire Kante meŋ ye a loŋ militaŋo le mu Sabi Kolomba, a fanaŋ be kontondoo sindi kaŋ His Excellency ma President Adama Barrow, aniŋ a la first family. Ko ɲiŋ tembeŋ, a be duwaa la a ye, a taata maa be African Union ɲaatonkoolu la beŋo to meŋ be ke kaŋ Mauritanie. A be duwaa la a ye fo Allahu taala si a ɲimmaa murundi naŋ kayira kono. A hamita meŋ wo meŋ na jee fo Ala si a bee sooneyandi a ye banku dookuwo to. A ye ɲiŋ yitandi ko, President Barrow ye kiloo ke bankoo fondinkewolu la, ko waatoo meŋ be i bulu, i ye wo waatoo taa ka a dundi kuu kendoo to, aniŋ wo le mu i ye dookuwo ke, wuli, puru bankoo la yiriwaa aniŋ ɲaatotaa kuwo. A ko de, a ko bari, kana kuwolu tu luntaŋolu bulu saayiŋ. A ko waatoo siita, Masire ye a fo ko moolu kana soŋ luntaŋolu ye ɲiŋ cafi bulu kono. A ko fondinkewolu ye wuli, dookuwolu meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, i si meŋ ke noo, a ko i ye wuli i ye bankoo, i fanaŋ ye deemaaroo ke, i loo dulaa to, i ye loo dulaa faa banku dookuwo to. Diina katu diyaamu kenseŋo la taariŋ, i be a fo la ko dookuwo maŋ soto, dookuwo maŋ soto. Waati dookuwo be fendeeriŋ, fondinkewolu ye wuli i ye bo ataaya miŋ kenseŋo la, aniŋ kuma kenseŋ fo, i ye wuli i ye kafu bankoo keebaalu ma, i ye dookuwo ke, meŋ si bankoo samba ɲaato. A ko diyaamu kenseŋo buka bankoo samba de. Fondinkewolu ye foɲo, i ye wo tu jee, i ye naa kafu mansakundaa ma, dookuwo bundaa jamaa le be yeleriŋ, fondinkewolu si duŋ meŋ to. A ko mbuuru janoolu felenti naŋ, luntaŋolu le ye a taa. Fiiroolu meŋ be keriŋ, luntaŋolu le be jee. Kuu jamaa be keriŋ, a ko luntaŋolu le be looriŋ jee. Meŋ ye a loŋ niŋ fondinkewolu loota jee, i si i faŋ nafaa, i ye wuluulaalu nafaa, i ye bankoo nafaa. A ko wo saayiŋ diyaamoo banta le, dookuwo le tuta jee. Booroolu la fanaŋ na karoo la lopitaanoo to, Masire Kante ko, booroolu buka soto de. A ko niŋ ataajoo keta, ko emergency wulita, ambulance ye moo ɲaamootoo bo naŋ dinkiraa to ka a naati lopitaanoo to. A ka ke montoo waati jamaa taa, janniŋ i be i faŋ sulaa la a la. Aduŋ niŋ wo fanaŋ keta fanaŋ, kayitoo le dii a la doroŋ, ka a fo ko taa booroolu saŋ. A ko booroo buka soto. A ko wo de wo mu jaakaloo le ti, meŋ ye a loŋ ko jiibeeri ɲanta ke la jee baake. A ko bari niŋ i sulata booroo la, i ka kayitoolu meŋ dii i la lopitaanoo to, i ka taa faramasiyoolu le to. Aduŋ booroo ka soto wolu to le. A ko wo to, a be wo ɲininkaa la muŋ ne ye wo noo. A ko noosoolu niŋ dokitaroolu, i ɲanta i fanaŋ ye daajikoo faliŋ, i ye loo, i ye bankoo maakoyi, puru ka a je ko jaaraloo bundaa ye baraka, moolu sulata meŋ na bankoo kaŋ, wo ye ke noo. Masire Kante fanaŋ ye wo dandalaaloo dii noosoolu niŋ dokitaroolu la. Hani bii ali be lamoyi kaŋ Duniyaa Fele kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ Star FM radio to, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Bansang Community Radio, saayiŋ wo fanaŋ kafuta m ma le saayiŋ, ka ɲiŋ kibaaroolu naati ali ye. A ko tumoo meŋ na, a ko n te sonna a la koteke. Tumoo meŋ na ɲiŋ karte fa kuwolu bota a la, a ko a be waatoo taa la koteke, ka tentoo futandi karte fayilaa bee ma. Meŋ ye wo safeeroo ke, wo le mu Sainey Fatajo ti, ko a bota, a te mu Selekeɲinka le ti, bari a be siiriŋ Kombo Kerewan. A fanaŋ ye ɲiŋ safee, a ko a be tentoo dii la bee la, karte fayilaa bee aniŋ jamaa bee, looɲaa niŋ faasaaroo meŋ ye a dii, fo karteo bee fayita a ɲaama. A ko saayiŋ de, karte fayi koteŋ meŋ tuta jee, a ko wo mu sanji 5 ɲaato le ti. A ko wo to, a be ɲiŋ kontontoo dii la jamaa bee la, bee meŋ loota kuwo la biriŋ Independent Electoral Commission baŋ, fo Ministry of Lands and Regional Integration, aniŋ Ministry of Interior, ka taa Justice, Foreign Affairs, Defence, aniŋ civil society kafoolu, National Council for Civic Education, aniŋ bankudiŋ kendoolu, mennu loota faŋ-faŋ, ka a ko, ka a je ko, kuu-wo-kuu naata criminal kuwo le mu, pour que bankoo kayitoo dii luntaŋolu la, aniŋ mennu maŋ ke bankudiŋ ti, i loota pour ka a je ko wo kana ke. A ko wo to, bee ɲanta loo la a ɲaama, ka a je ko wo kuu siifaa kana soto koteke bankoo kaŋ, bankoo la karte fayi kayitoo, a kana dii wandi la, moolu meŋ ye a loŋ i maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋ ti. A ko a te taa la koteke. Non-Gambians, mennu maŋ ke Gambia diŋ ti, i kana i karte fayoo, i kana hani i faŋ batandi faŋ, ka a fo i bi taa bankoo la kayitoo ɲiniŋ na le, karte fayi kayitoo. Wo kamma la a ko moo bee si ke korosilaa ti, ŋa wo kantandi baake. A ko Gambia doroŋ ne mu bankoo ti, meŋ be n na Afrika kono, meŋ ye a loŋ ko mennu maŋ ke bankoo diŋ ti, kene baata i ka loo, i ka i daa bula bankoo la karte fayi kuwo to. A ko wo maaɲaa criminal kuwo le mu wo ti, bankoo jamfaa kuwo le mu fanaŋ wo ti. A ko maaɲaa jawu le mu wo ti, meŋ muluŋ jawuyaata baake. A ko biriŋ First Republic, a datita wo le to. Fo aniŋ Second Republic, a naata wajabi wo le to. Luntaŋolu ka bankoo kayitoo taa wo ɲaama. Mennu maŋ ke ɲiŋ banku diŋ ti fereŋ, i ye n na ID card soto, i ye n na karte fayi kayitoo soto. A ko wo waatoo banta le saayiŋ. A ko bankoo moolu ye ke kiliŋ ti baŋ, bankoo diŋolu ye lansaariyolu ye soo ɲoo kaŋ. I ye a je ko bankoo kayitoo ye dii bankoo diŋolu doroŋ na, a kana fulanjaŋ koteke, niŋ luntaŋolu ye ɲoo saba n na bankoo la. A ko a kana ke de. A ko a waatoo tambita le saayiŋ. Wo ɲaa wo ɲaa, a ko a be kiloo ke la faŋ ID card, meŋ ye a loŋ ko a be ke dii la, niŋ a be dii la, a ye korosi kende ke, a kana taa luwaa ye kooma la, a ye ke tooɲaa ti, niŋ i be bankoo kayitoo dii la meŋ na. Sainey Fatajo, a ye yitandi ko de, wo kuwo nuŋ to a siyaata jaŋ baake, mennu maŋ ke bankoo diŋ ti, i ye kayitoo dii la meŋ mu ɲiŋ ID card ti, i ye kayitoo dii la meŋ mu karte fayi kayitoo ti, niŋ wo luntaŋolu kana ɲoo saba bankoo kaŋ, niŋ i ka beŋ kampeeɲi dulaalu to, niŋ i ka beŋ na karte fayi sansaŋolu to, a ko a waatoo banta le. A ko wo ye bo jee fereŋ, aduŋ i ye wuli i ye moolu karandi baake, i ye moolu kalamutandi wo kuwo la, ka a yitandi ko luntaŋo maŋ ɲaŋ na a daa bula la bankoo kuwo to, bankoo diŋolu le ɲanta sii la i ye bankoo kuwolu fo. A ko a buka ke Senegal, a kuwo buka ke Guinée Bissau, a kuwo buka ke Guinée Conakry, aniŋ banku toomaalu to. A ko wo to, feeroo bee ɲanta ke la saayiŋ, ka a je ko banku diŋolu la kayitoo, a ye kanta moo bee ye ke kiloo ti, bankoo la ID card, aniŋ bankoo la voters register. Sainey Fatajo, ate le ye ɲiŋ kii naŋ. Hani bii, kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Majmatul Rawdatul Majalis, Faaji Kunda, Serekunda la office baa be jee le. Wolu le fanaŋ ko ɲiŋ luŋ buuɲaariŋ la, kete buuɲaa baa ti aniŋ horoma, ka i la kontondi ɲimmaa sindi His Excellency ma, ka bo naŋ Rawdatul Majalis, kafoo meŋ ye a loo pour ka a sayindi aniŋ ka a balundi aniŋ ka a ɲiiɲandi, lisilaamoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na moo foloolu ye diinoo barakandi ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ye diinoo landi ɲaameŋ, aniŋ ye daajikoo kendoo meŋ duŋ moolu to, ka wo balundi koteke bankoo kaŋ aniŋ ɲiŋ tilijii jaŋ, ko ye a bii jusoo to, ka i kontondi aniŋ duwaa ɲimmaa sindi bankoo president ma, ɲiŋ sunkari saloo meŋ bota a kono teŋ, aniŋ aduŋ ko, ite Alifaa buuɲaariŋ, m bee sonta i ma ko, biriŋ kuwo foloo la, biriŋ karoo luŋ, a dati foloo la, fo karoo banta daameŋ, fo sunkari saloo keta. Bee sonta ko a keta ɲaama, a ɲiiɲaata baake. Aduŋ ɲiŋ mu taarikoo le ti, meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la fanaŋ, a ko ɲiŋ mu kuu ɲimmaa baa le ti, aduŋ i la ŋaniya ɲimmaa meŋ ye a soto, aniŋ programoolu meŋ ye i soto, i ye bankoo soto i la sondomoo niŋ miira kendoo to le, pour meŋ si bankoo samba ɲaato. Wo kamma la, Rawdatul Majalis, i be President Adama Barrow laamaaniyandi la ko, i be a faasaa la, i be loo la a kooma, a hamme kuwo meŋ soto bankoo la ɲaato taa to, duŋ niŋ Allahu Taala Mansoo la deemaaroo to, ko wo natoolu be timma la le. Rawdatul Majalis, Koyta Alfaa Buuɲaariŋ, i ye miira kendoo meŋ soto, puru ka a kanta aniŋ ka a tankandi Gambiyankoolu la suula kuwolu, aniŋ i la baluwo ye beteyaa ɲoo ɲaamiŋ, aniŋ fanaŋ ka lisilaamoo diimunoo kantandi, ko wo kamma la, m be i laamaaniyandi la, ite Alfaa Buuɲaariŋ, wo le mu bankoo president ti, ko m be i faasaa la ɲaasiyo bee ɲaama, aduŋ m be loo la i kooma, i la wakiiloo meŋ i be a ke kaŋ aniŋ i la mansakundaa, puru ka a je ko kayiroo, kantoo, tenkuŋ aniŋ sumayaa, aniŋ bankoo moolu ye ke kiliŋ ti, i be wo loo ɲaa meŋ na, ko Rawdatul Majalis, i be loo la i fee le waati wo waati, aduŋ i la duwaa be i ye fanaŋ. Subscribe to GMU 92 channel. Rawdatul Majalis, a loota bankoo kaŋ, a be diinoo ɲaatonkoolu, aduŋ fanaŋ lonnaalu mennu ye a loŋ ko i bota biriŋ Majalis, sheikhs mennu bota biriŋ Kartong fo Koyina, a bee le be a kuwo kono. Aduŋ i be katakuwolu ke kaŋ ka bankoo moolu ke kiliŋ ti, meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la mansakundaa lafita wo le la, diinoo la karoo la. Ko katakuwolu bee, i be a je la ko i ye wo miira kendoo sabatindi bankoo kaŋ aniŋ a siloolu. Wo kamma la Koyta Alfaa Buuɲaariŋ, Rawdatul Majalis, aniŋ Gambiyankoo bee, i be tenteŋ na ka duwaa i la mansakundaa ye, aniŋ i la dimbaayaa bee, fo Allahu Taala si i kantandi, a si i tankandi, i niŋ Gambiyankoo bee, i ŋaniyata meŋ na bankoo la dookuwo to aniŋ ɲaatotaa to, fo Ala si a bee sooneyaa i buloo kono. Woto ɲiŋ muta n ye, ite Alfaa Buuɲaariŋ, ite president kendoo, ite president barakariŋ, fo Allahu Taala si i deema, i la katakuwo wo katakuwo i be a ke kaŋ, fo Ala si wo sabatindi. Baaba Abubakar Darame, ate le mu president ti Rawdatul Majalis, ate le ye a siiɲe, a ye a tampe fanaŋ. Hani bii, safeeroo fele meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, Gambia fondinkewolu, mennu ye a loŋ ko wolu le mu fondinkee kafoo ti mennu be Kingdom of Spain. Wolu fanaŋ ye kontondoo kii naŋ ka i la balafaa futandi Farabankoolu ma, wo laɲiniŋ meŋ keta jee, aduŋ i be daanoo ke la jamaa bee la, Faraba moo kendoo bee, ko i ye sabari, i ye muɲoo taa, ko bari Ala ye wo le kanu, ko a ye a ke daliiloo meŋ na, Ala doroŋ ne si wo loŋ noo, ko i be duwaa la fanaŋ, fo Allahu Taala si laajaŋ sooneyaa, Ala si arijanna kallankee dii i bee la. A ko biriŋ mennu baramata wo civilian to fo a police to, fo i be duwaa la fo Allahu Taala si i bee la, Ala si i kendeyaa. Gambia la Association of Gambian Youths mennu be Spain, ko i ye i la niisuuloo yitandi baake mansakundaa la aniŋ alfaa koteŋolu, ko i ye jiibeeri ke baake kuwolu la mennu ye a loŋ ko a ke jaŋ, ko Alfaa Buuɲaariŋ meŋ mu bankoo president ti, ko i ye a loŋ ko a niyo kuyaata baake ɲiŋ kuwo la, aduŋ a ye simfaaɲaalu meŋ taa, president ɲanta wo maaɲaa la, keɲaa la ke la, puru ka wo ɲiŋ kuu siifaalu bondi, mennu ye a loŋ ko a kana ke koteke. Aduŋ a ye a yitandi ko de, tumandoo, meŋ wo meŋ marata kuwo la jawuyaa to, jawumaa to, luwaa be taama la a ɲaama le, bari president ye moolu londi le, mennu be wo kuwo wisitee la baake. Ko Gambiyankoolu, i si a kata baake kayiroo meŋ bi jaŋ, i ye a sabatindi ɲaa wo ɲaa ɲaama. Kana i lamoyi moolu la mennu ye a loŋ ko wolu boyita le, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye tajiriyaa ke nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, duŋ i lafita hani bii kayiree kana soto ɲiŋ bankoo kaŋ, ko moo siifaalu ye ɲee tuloo kaasi i la. Ko jawoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi bankoo la kayiroo la, i maŋ lafi bankoo la ɲaatotaa la, i maŋ lafi bankoo la tenkuŋ la, a ko ɲiŋ meŋ mu ɲiŋ Gambia kutoo ti, ko mansakundaa meŋ be keeriŋ aniŋ Gambiyankoo bee, kana chance dii i la, kana sila dii wolu la de, puru i ye semboo soto jaŋ. A ko bayiri ɲiŋ bee mu muŋ ne ti, wo le mu jawuyaa meŋ be keeriŋ, meŋ ka taama, wo le mu ɲiŋ ti ka bankoo bala a la kayiroo la. Kayiroo meŋ ye a loŋ ko bee le loota a fee, ka a je ko bankoo ye a faŋ soto, bankoo ye kayiree soto ɲiŋ tembeŋ. Woto New Gambia, ko bee le ɲanta loo la ka a faasaa, aniŋ ka a maakoyi, aniŋ kayiroo meŋ bi jaŋ wo ye sabati ɲaasiyo bee ɲaama. Gambia la fondinkeelu meŋ be Spain, i be waatoo taa la ka ɲiŋ yitandi ko, Gambia diŋ jamaa ka taa ɲiŋ WhatsApp, aniŋ ɲiŋ social media, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, a ko i si a ke ɲaama meŋ beteyaata, meŋ kalisata, bari wo bundaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ, i ye a ke ɲaama meŋ ɲiiɲaata. Ko Gambia de, doolu bi jee saayiŋ, i ka taama wo bundaalu la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, a maŋ beŋ fereŋ, aduŋ a maŋ nafaa wo nafaa soto. A ko wo siifaalu, moolu ye wo tu jee, ko moolu ye wo tu jee. Ko moolu lafita moolu le la mennu ye a loŋ ko moo si ke taamanseeroo ti, a ko bayiri wolu mu journalistolu le ti, mennu ye a loŋ ko wolu mu sampuloolu le ti duniyaa kono. Ko foloo foloo Alhaji Sadio Barrow, Sola Dumfaɲolu, Elizabeth Blunt ɲolu, aniŋ wo moo koteŋolu, a ko wolu mu golden journalistolu le ti, mennu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke ɲiŋ duniyaa kono. Itolu kafoo ye a yala, ye a dooyaa fanaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le lafita nuŋ ɲiŋ demonstration siifaalu ke la jaŋ, a ko wolu siifaalu maŋ beteyaa, moo kana chance dii wolu la de. A ko wolu maŋ ke bankoo diŋ kende ti, wolu lafita doroŋ ɲiŋ waali kuwolu ye tara keeriŋ bankoo kaŋ, aniŋ ka moolu sondomoo wisiwaasandi. Wo kamma la, Gambian youths mennu be Spain, a ko i be tenteŋ na, i be duwaa la His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, a be dookuwo meŋ na ko i ye a suutee le, aduŋ i be a faasaa la, aduŋ i be a fee waatoo bee la, aduŋ a be katakuwolu meŋ ke kaŋ, i ye a suutee le fanaŋ, i be a tentu la, i be a jayi la a kaŋ fanaŋ. Ko wo kamma la fanaŋ, i be tenturoo dii la fanaŋ, bee la fanaŋ, kumakaŋo i be duwaa la fanaŋ, fo Allahu taala si kayiroo sabatindi jaŋ, aniŋ fanaŋ Ala si yiriwaa naati bankoo ye. Mennu ye a safee, wo lemu Bakary Sabally ti, president, aniŋ Alhaji Ɲabali, secretary general, aniŋ Bakary Koli Konte, i la adviser, wo lemu Gambia Youth Association, meŋ be Kingdom of Spain. Hani bii kibaaroolu to, senelaalu meŋ be Wasu aniŋ Barajali, ɲaani bankoo kaŋ Central River Region, i be woosii kaŋ baake ɲiŋ tembeŋ, bari i futata i la sefoo ma le, sefoo Peeri Ba, ka a kalamutandi ko maloolu be tiɲaaroo ke kaŋ baake faroolu la jee le, wo ɲaani bankoo kaŋ saayiŋ. I ye a saata i la bataakoolu musu senelaalu, ko ɲiŋ maloolu, i ye i la faroolu bee tiɲaa le, fara mooriŋ bandiŋolu, a maŋ tu feŋ na puru ka taa Kati. Ko maloolu naata duŋ i kono, i ye i la maanoo bee ɲimi, i ye a baŋ, i ye kene kenseŋolu le tu jee. Senelaalu de, i be kumboo kaŋ baake ko mansakundaa ye feere ke, bayiri maanoolu be moo kaŋ ne, niŋ fanoo keta doroŋ, ka a tara maloolu dunta faroo kono, i ye a bee domo, ko i be alifaalu daani la, ko i ye maakoyiroo ke maloolu la kuwo la ɲiŋ tembeŋ de. Senelaalu la woosiidaa, sefoo Peeri Ba ko a be a futandi la mansakundaa ma le de, ka a fo i ye ko, n na bankoo moolu senelaalu be kumboo kaŋ baake, maloolu la mantooroo la le. A ko ɲiŋ mu meeta ke la ɲiŋ saayiŋ, waati wo waati saayiŋ, maloolu si bo naŋ baa kono, i ye sele tintoo la, ka taa faroolu kono, ka moolu la maanoo domo, aduŋ wo ye a tinna le, dookuwo meŋ be keeriŋ puru bankoo ye a faŋ daaɲini noo maanoo la karoo la, a ko a be koleyaa la baake le, naata, i ye meŋ bee dookuu fo a siita katoo ma, aduŋ i ye baluu a la, maloolu ye naa tili kiliŋ doroŋ, i ye wo bee domo, i la dookuwo ye ke kenseŋ ti. Sefoo Alhaji Peeri Ba, a be kiloo ke la Department of Parks and Wildlife, mennu ko moolu kana maloolu faa, ko i fanaŋ ye feere jiibee baŋ saayiŋ, niŋ a tara maloolu te faa la, woto itolu fanaŋ ye feere dadaa baŋ, moolu la faroolu si kanta noo aniŋ tanka noo ɲaameŋ maloolu bulu. Ɲaamina Dankunku alkaaloo Lamin Jaabi, a fanaŋ kumata, ka a yitandi ko de maloolu dunta i la faroolu kono le saayiŋ, i ye faroolu meŋ dookuu, maanoolu moota saayiŋ, maloolu ka luŋ wo luŋ, maloolu si tee naŋ, i ye naa duŋ faroolu kono, i ye moolu la maanoolu domo, fo i la faroolu, saayiŋ de, a ko i la dookuwo pareeta ke la kenseŋ ti le de. Alkaaloo Lamin Jaabi, a ko Parks and Wildlife, mennu ko moolu kana maloolu faa, woto i niŋ feere kutaa ye naa moolu kaŋ baŋ, senelaalu kaŋ meŋ si senelaalu tankandi. Bari moo te saŋ muumoo bee, mbaa saŋ talantewo bee, ite la dookuwo ke la faroo kono, i be jikiriŋ, i la dimbaa be jikiriŋ wo maanoolu la, i la saama siniŋ be wo maanoo le bala. Luŋ kiliŋ doroŋ, fani ke kiliŋ doroŋ, i ye a tara faroo bee domota, feŋ te jee ke koteke, a munta hani bii bulu kenseŋo loota, daaɲiniŋ miŋ na a be koleyaa la baake le, siniŋ soomoo, i la dookuwo, a lafita ke la i bulu kenseŋo ti, niŋ mansakundaa maŋ wuli, i ye feere ke ɲiŋ kuwo la. Ko wo kamma la, i be daanoo ke la agriculture minister la, aniŋ Ministry of Agriculture, i niŋ feere ye naa itolu kaŋ baŋ, bayiri wolu le marata ɲiŋ senoo la. Saayiŋ niŋ Parks and Wildlife be wo kuma doo fo la, meŋ maŋ itolu nafaa, aduŋ a be mantoora kaŋ ne. Woto agriculture fanaŋ niŋ miira kendoo ye naa bankoo moolu kaŋ baŋ, meŋ be a tinna la ko faroolu si tanka noo, aniŋ moolu si tanka, i la maanoolu si tanka, i si i la baluwo fanaŋ si keekuŋ noo ɲaameŋ, ate alkaaloo Lamin Jaabi ye a fo. Hani bii de, a ko a be kiloo ke la Gambia mansakundaa la, ko i ye feere ke maloolu la kuwo la saayiŋ de. Maloolu ye i batandi baake le, Ɲaamina niŋ ate ɲiŋ Ɲaani bankoo saayiŋ. Aduŋ jee le mu maani dookuu dinkiraa baa ti saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko bankoo la yaakaaroo fanaŋ be jee le. Hani bii, kibaaroolu to, a ye a yitandi fanaŋ ko agriculture la dookuulaalu fanaŋ wulita le de. Puru ɲiŋ kamma la ko moolu si findoo dookuu, senelaa, murumuruŋ kaŋ bankoo bee, puru moolu si duŋ findi dookuwo to a waramaa baa, bayiri i ye a je ko findoo, alihawaa si kaawu kuyaa ɲaa wo ɲaa, findoo ka kaati le, niŋ i ye a fii. Wo kamma la i ye beŋolu soto nuŋ, Kerewan, duŋ, i la agriculture dookuulaa ɲaatonkoo meŋ bi jee, a fanaŋ ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, a dookuwo saayiŋ i pareeta le, Sirifo Saɲaŋ, meŋ marata urban agriculture la, agriculture koto. A ko findi dookuwo de, saayiŋ i lafita a je la le ko, moolu ye i buloo duŋ jee bayiri, a be ke la kuu le ti meŋ be moolu maakoyi la baake, senelaalu maakoyi la, siimaŋ kuwo to. A be kuma la hani bii, Kerewan, Sirifo Saɲaŋ ye ɲiŋ yitandi ko findoo de, ate mu domori kummaa baa le ti, aduŋ a domoroo barakata baake, aduŋ a kaatita fanaŋ. Regional Agriculture Director meŋ be North Bank, Mustapha Drammeh, a fanaŋ ye agriculture koolu jayi baake, i ye wuloo meŋ ke ka a je ko, ka findi dookuwo kidimandi bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ laahidoo dii ko de, i fanaŋ be ɲiŋ kampaaɲoo maakoyi la le, ka a je findi dookuwo ye semboo soto Gambia bankoo kaŋ. Hani bii, kibaaroolu to, i ye a yitandi faŋ ko de, ate Belgium koolu la Minister of Interior, i ka a fo a ye Matteo Salvini, a fanaŋ a ye ɲiŋ yitandi ko, kuluŋolu mennu ye a loŋ ko i ka moolu kanandi baa kono, mennu ka taa ɲiŋ baa kuwee, a ko i te siloo dii la i la de. Surtout ɲiŋ NGO-lu ka kuluŋolu meŋ taamandi baa kono, niŋ moolu pareeta mantooraa la, kuluŋo lafita kasaaroo ke la, i si ka ɲaamootoo bulandi, i ye i tankandi. A ko wo kuluŋolu saayiŋ i te siloo dii la i la, i ye sembe, mbaa i ye duŋ Italy bankoo kaŋ. Salvini, a ye NGO-lu tookuyaa, a ko wolu le ka moolu maakoyi saayiŋ, puru ka moolu traffic, ka i samba ɲiŋ baa la siloo la. A ko NGO-lu saayiŋ de, a ko i maŋ ke legitimate, i maŋ tooɲaa te i bulu koteke, ka wo dookuu siifaa ke. A ye wo kambeŋ jayi, tubaabuduu bankoolu la ɲaatonkoolu ye beŋ meŋ ke Bruxelles. A ko duŋ Italy, a jikita ko dunoo meŋ be kaŋ, dunoo be talaa la le. A kambeŋ de, i ko i be centres ɲolu loo la, meŋ ye a loŋ ko luntaŋolu meŋ i teeta, i be i jandi la daameŋ, tubaabuduu bankoo doolu kaŋ, bari a tuta, tubaabuduu bankoolu niŋ i wasata, i faŋ hammeta, i lafita duŋ na kuwo kono, i si i daa ke noo jee, bataa ti jee, bari i ko i maŋ dulaa tomboŋ, i be luntaŋolu samba la daameŋ. Moo wuli jamaa, wolu jamaa baa mu Afrika diŋolu le ti, moo findiŋolu le mu, mennu bota Afrika jaŋ, wolu le teeta, i doolu jamaa dunta Italy bankoo kaŋ. Tubaabuduu bankoolu meŋ be Central Europe, wala tubaabuduu bankoolu meŋ be tubaabuduu teema, wolu ko i maŋ a taa, European Union ye meŋ fo ko, moo 116,000, mennu ye a loŋ ko i dunta tubaabuduu, aduŋ i be kampoolu kono, kampoolu meŋ ye a loŋ ko, i fuumata le faŋ, moolu landa tambita ɲoo kaŋ ne jee, Greece bankoo niŋ Italy, ko i lafita wo moolu le talaŋ-talaŋ na tubaabuduu bankoolu teema, bari bankoolu meŋ be Central Europe, wolu ko itolu daa ti jee. Mister Salvini, a ye internetoo kono mbaa a la Facebook, a ye nataaloo fintindi jee, ka kuluŋo yitandi, kuluŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ baa kuwee taalaalu be a kono, a ye a safee jee hashtag close the ports, wo le mu ɲiŋ ti ali pooroolu soroŋ, i kana futa ali la pooroolu to, i ko ate, a ye wo jawuyaa kuwo le safee a la Facebook. Italy, a be woosii kaŋ baake, a ko i maŋ faasaaroo soto, aduŋ mansakundaa kutoo meŋ siita jee, a naata waaliyoo faŋ na, a naata diyaamoo siyandi baake ɲiŋ kari tambilaa, tumoo meŋ na i maŋ soŋ kuluŋ doo ye sembe i la pooroo to, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye i tomboŋ baa kono nuŋ, i ko wolu te sembe la itolu la pooroo to. Kibaaroolu labaŋo to, a yitandi fanaŋ ko de, kibaaroolu labaŋo to, i ye a yitandi karte fawoo meŋ be keriŋ ke kaŋ Mexico, ko i ye a niŋ ko mu, i ye karte sansaŋolu yele le, kampaaɲoo koleŋ ne keta jee, bari moo jamaa faata a kuwo kono, kandideetoolu aniŋ i la kanunteelu, meŋ siyaata moo 130 ti, wo le faata kampaaɲoo biriŋ a daata September karoo kono Mexico. Subscribe to GMU 92 channel for more news. Moo meŋ ye a loŋ ko a be danjariŋ baake, bee be jikiriŋ ko ate le be kaɲe la, Andrés Manuel López Obrador, ate mu nuŋ mayor ti nuŋ Mexico City. A ye laahidoo dii ko, a ko tapaleyaa be a kele la le de. Parti fuloo meŋ ye a loŋ ko wolu le ye Mexico mara, a siyaata sanji 100 ɲoŋ ti, i ye a fo ko a pareeta a be wolu le la, a ye daalaa cika wolu le kamma, puru ka i bondi mansayaa to. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko wolu be kafuriŋ, wolu le mu mafiyaalu ti, mennu ye Mexico bankoo mara, meŋ siyaata sanji 100 ɲoŋ ti, a ko mafia le be maraloo la wo tumoo, a ko a lafita wolu le janjaŋ na. Ate López Obrador, niŋ meŋ be a fee, loota a fee, a fanaŋ na darajoo be seleriŋ baake, a fanaŋ ye coalition loo le. Bari ate López Obrador a la coalition party, meŋ a la partiyo le wolu ɲaato ka i ko meŋ Morena Party, wo le tambita wo coalition ɲaato. Bari Mister Anaya, a fanaŋ ye coalition doo le loo, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be bankoo ɲiniŋ kaŋ ne. Mexicanolu, i ye a yitandi ko senatoolu moo 128, i ɲanta wo le tomboŋ na, aniŋ dipitee 500, meŋ ye a loŋ wo le bi taa i la dipitee bumbaa to. Moo miliyoŋ 80, moo miliyoŋ 8, wo le ye register soto, ka kartoo fayi Mexico la ɲiŋ kartee fayoo to. Saayiŋ n si naa taa le kankulaaroolu to, niŋ waatoo ye meŋ dii n na.